asedali ndilinde mafilu washa kutwanga SYL Vestam ndine rapa komanso gangster Zabomani ata concern Simu hoko mandiko mesa Adicho yamba ndinapanga zina kumakosana kuno ndubwelela zina fana wati mizi ndikusinta zina pandela washiyawo ndiyelanga zina wayamba po komalibe flow basu choka go uli henso ubela kumasa flow pa ini ndientu otopa panga ndikukazika no tupa ndikuyamba mwandipasa makapewa kandiloka mwana ndi makapewa medozi mesa ndi makakana ndikudya ngati nsomba yowamba makakana napako sarampo fona ulusa heve okulila struggle buwali pompo kukwira nkazi tako kumenya iweko kamenya soto pampo wako ni mpako iwe ndino makosana atasale ndani ndakudya kalosa nchedwe setango sale ndani lelo 26 tunwafela nkale ndani koswa ni mpaka dolo wanga kale ndani takulilila geto panga geto ndinyatwa zilango mfano geto mfano ziwa haso mfano lusa heve ngati mfana wa danso yo ine ndi pa ndela kagwidwa ndi malungo pa ndela mango chinthu mtauni mafazi ndosayamba ena alu Cape Town paka Debeni ndotaka mpanga lepo yanga ndimopa mozi jaja ungo pala ino ungo bweka ukupala panga ukupeka ati tachiwoneni chikapeti chachikufa chilibe haso kwaoso chimabaufa ndiyolongeza pacheke cha pausa kwefulila patiti wagulile pokusa kuyemba ndi paso mapanga mukakuta kachaso mapopana muntu sutago makumatungaso kunoudiwa ngundyape ngingupela ndiwonechedwa kuti fike kwa kapela nchikwama 10 miliyoni nambokwenda beya yewache wachiyaunga wa makapeya bombo clad ndiwe ho songaje mwana wachiyaunga ndiwe ho